warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati lagi kita kasihi, yang berusaha Tuan pengerusi Masjid kita, Masjid Fathur Rahman dengan ahli jawatan kuasanya, Tuan Imam, Tuan Imam, pegawai syarah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Di pagi hari ini Allah bagi kita hidayah, taufik, ya, dan nikmat yang besar. Ya, boleh buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taufiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Semuanya tuan-tuan puan sekalian, hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Hidayah itu Allah gerakkan hati kita. Ya, terutama nak datang ke masjid ini. Allah gerakkan hati. Kemudian taufik, ya, khalqu qudrati ala ta'ah. Allah jadikan kita kekuatan untuk buat taat itu. Ada orang mau datang tapi tak boleh datang. Ada halangan atau dia sakit. Ya, ada orang kuat, sihat tapi tak ada hidayah, dia tak boleh datang. Sebab itu perlu dua, hidayah, taufik. Wa ma taufiqi illa billah. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Alhamdulillah, alhamdulillah. InsyaAllah di pagi hari ini, ya, insyaAllah, ya, tajuknya tentang al-fawaid. Fawaid ini jamak daripada faedah. Faedah. Sesuatu yang berguna untuk kita. Sebenarnya dia kata, ya, kutipan daripada ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah SAW dan perkataan ulama. Jadi bukan tajuk yang tertentu. Ya, al-maqtu'at. Ada orang Arab dia buat. Kita contohlah. Al-maqtu'at, potongan daripada ayat-ayat Quran, daripada hadis-hadis Nabi SAW yang sahih dan perkataan ulama. Al-maqtu'at min ayatil Quran wa min ahaditsir rasulis sahihah, ya, wa min aqwalil ulama. Tuan-tuan puan sekalian, ya, dengan harapan kita tidak bosan dengar satu tajuk yang ringkas, yang terus kita hafal ataupun terus kita amalkan. Tapi tuan-tuan puan sekalian, kita mulakan dengan ayat Al-Quran yang biasa kita dengar, tapi kelebihan ayat Al-Quran atau hadis Nabi SAW, kalau diulang-ulang pun ada juga yang kita tidak tahu ataupun untuk mengingatkan kita.
Dalam tuan-tuan puan sekalian, dalam Al-Quran Allah berfirman dalam suratul Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Boleh kita baca sama? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat bersolawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu kepadanya dan mengucap salam kepadanya. Ini ayat yang luar biasa tuan-tuan puan sekalian. Selalu kita dengar. Katanya tidak ada satu yang disuruh kita buat tapi dimulakan dengan Allah. Sesungguhnya Allah bersolawat dan malaikat juga bersolawat. Allah mudahkan dengan dirinya, kemudian dengan malaikat, kemudian baru dia suruh kita semua untuk bersolawat kepada Nabi. Luar biasa ini tuan-tuan, ini perkara yang besar ini. Sesungguhnya Allah dan malaikat bersolawat kepada Nabi SAW. Wahai orang-orang beriman, saya orang beriman, tuan-tuan, puan-puan semua orang beriman. Dengarkan baik-baik. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu kepadanya dan bersalam. Kita disuruh bersolawat dan salam. Adapun Allah bersolawat dan malaikat pun bersolawat. Tuan-tuan puan sekalian, tengok solawat daripada Allah itu pujian Tuhan ataupun rahmat. Sesungguhnya Allah memuji Nabi ataupun Allah memberi rahmat kepada Nabi. Dan malaikat itu solawat daripada malaikat istighfar. Malaikat itu istighfar, minta diampunkan dosa Nabi, sedangkan Nabi bukan berdosa, hanya untuk meninggikan pangkatnya. Wahai orang-orang beriman, bersolawatlah. Solawat daripada kita dan berdoakan Nabi. Kalau kita kata sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Allah bagilah solawat, bagilah rahmat kepada Muhammad, dan bagilah dia salam. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, Jadi daripada Allah solawat itu rahmat ataupun pujian, sana. Daripada malaikat istighfar, dan daripada kita semua doa. Tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya kalau kita tidak bersolawat kepada Nabi SAW, sebenarnya rahmat Tuhan terus mengalir kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faedahnya untuk diri kita sendiri. Kita bersolawat, minta pada Tuhan dibagi rahmat kepada Nabi. Hakikatnya kita yang dapat rahmat. Satu solawat berapa? 10 rahmat. Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Dan tidak ada satu perkara yang dimulakan dengan Tuhan, dengan Allah, kemudian malaikat, kemudian dia suruh kita bersolawat. Kalau ada orang yang tidak mau bersolawat, orang takabur ini. Seolah-olah Tuhan berfirman, aku pun bersolawat, malaikat bersolawat, kamu pun bersolawatlah. Kata satu orang, dia kata saya tidak mau bersolawat, itu betul-betul orang takabur itu. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Mudah-mudahan kita orang yang banyak bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ada dua, solawat dan salam. Tuan-tuan puan sekalian, solawat dan salam. Solawat dan salam. Yang eloknya jangan dipisahkan. Tengok sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujungnya. Kita baca sama, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau salla, salam. Kalau salli, salli. Tengok. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Kalau solat tengok, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Salla, sallam. Salli, sallim. Itu segi nahwu sarafnya. Barakallahu fikum. Kalau seorang itu berdoa umpamanya wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Karena salla wa baraka wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Karena salli. Boleh ya? Barakallahu fikum ya. Jangan salah apa tu. Kalau salli, sallim. Kalau salla, sallam. Oh Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Dan yang paling ringkas tengok. Ya, sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, mungkin ini sudah pernah kita dengar, tapi ya untuk lebih lagi, untuk mengingatkan diri saya dan tuan-tuan puan sekalian. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hari itu ayat Quran. Kita bacakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ragima ampu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alaihi. Katanya, hinalah seorang yang disebutkan namaku di sisinya dan dia tidak berselawat kepadaku. Oleh karena itu, tuan-tuan puan sekalian, kata dia, kalau kita dengar nama Nabi disebut, kita kata apa? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak hina, tuan-tuan, dan satu salawat 10 rahmat, masya-Allah. Ya, sebab itu siapa yang membaca ceramah atau ya mengajar, kalau dia dengar, dia tengok ada nama Nabi, sebutkan. Dan sebut sallallahu alaihi wasallam. Sehingga orang alim dia kata orang yang paling banyak bersalawat kepada Nabi ialah orang yang belajar hadis. Tengok. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebagian tempat apabila kita baca hadis, orang diam saja. Tapi sepatutnya kita semua mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada orang alim dia kata, bila imam berkhutbah, yang semua kita dikehendaki diam, takut nanti sia-sia solat Jumat kita. Tapi apabila khatib bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi janganlah kuat-kuat, tapi kita masih lagi dikehendaki bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tuan-tuan, kenapa begitu? Karena orang yang paling berjasa kepada kita, ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua ini kita tidak tahu. Ya, tentang solat, tentang puasa, tentang melainkan tidak kita ketahui melainkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Islam dan iman ini, tuan-tuan puan sekalian, ialah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hak kewajipan kita kepadanya, salah satu daripadanya selain yang lain-lain, mengucap salawat kepadanya. Kita baca sama, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Nabi beritahu bahawa orang yang tidak bersalawat kepadanya, sedangkan dia dengar namanya disebut, itu orang kedekut itu. Allah. Kedekut, tuan-tuan puan sekalian. Tengok, al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang kedekut ialah orang yang disebutkan namaku di sisinya. Dia dengar nama Nabi disebut dan tidak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa disebut orang paling kedekut? Kerana tak bayar pun. Ada bayar 10 ringgit ke? Tidak. 1 ringgit? Tidak. 10 sen pun tidak. Allah. Bagaimana? Ya, tuan-tuan puan sekalian, gerakkan saja mulut. Kita baca sama. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu alaihi wasallam. Ya, bukan susah sangat. Kemudian faedahnya untuk kita. Satu salawat 10 rahmat. Itu pun tak mau buat. Maka orang ini orang yang paling kedekut. Paling kedekut. Sehingga kepada dirinya pun dia tidak mau mengambil faedah itu. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puas sekalian, ya, ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, ya kullu du'ain mahjubun hatta yusalla 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap doa itu terhijab, terhalang, ya,
Ya, sehinggalah bersolawat kepada Nabi SAW. Tuan-tuan puan sekalian, seorang alim dia kata, apabila kita berdoa, kalau tidak bersolawat, pada masa dahulu kalau kita kirim surat pakai apa? Apa namanya tu? Ya, stamp. Orang Indonesia dia kata perangko. Sekarang tak ada pakai itu lagi, orang WhatsApp dan apa-apa kan. Tapi kalau katanya ya ngirim menghantar surat dengan tidak ada stamp, maka dia tidak akan sampai. Maka begitulah orang yang berdoa kalau tidak ada salawat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, yang eloknya kalau kita berdoa ialah ada solat. Puji dulu Tuhan, alhamdulillah. Ya, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dan yang eloknya sekurang-kurangnya di awal. Dan yang paling elok daripada itu di akhir. Biasanya kita sebutkan, ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dan ada sebagian ulama mengatakan elok di tengah pun baca solawat. Elok di tengah pun baca solawat. Jadi dan ada seorang sahabat yang luar biasa. Ini perlu kita renungkan ini. Dan tuan-tuan sekalian, ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah inni uksiru salata alayka, fakam aj'alu laka min salati? Faqala ma syi'ta. Qultu ar-rubu'. Qala ma syi'ta. Fa in zidta fa huwa khairul lak. Qultu an-nisfu. Qala ma syi'ta. Fa in zidta fa huwa khairul lak. Qultu fas-sulusaini. Qala ma syi'ta. Fa in zidta fa huwa khairul lak. Qultu ya aj'alu laka salati kullaha. Ya, qala idzan tufahammuka wa yughfaru laka dzambuk. Ya, hadis hasan. Ya, sahih At-Tirmidzi. Ya, barakallahu fikum. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, daripada Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu dia berkata, seorang sahabat yang bernama siapa? Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu dia berkata, aku kata ya Rasulullah, aku ini orang yang banyak solawat kepadamu. Maka berapakah aku jadikan solawat bagi engkau daripada doaku? Katanya Rasulullah, aku banyak bersolawat kepadamu. Oh, Masya Allah, luar biasa ni. Ya, jadi dia nak tanya kepada Nabi SAW. Kalau dia berdoa itu dia banyak berdoa, solawat dulu. Barulah dia berdoa kepada apa yang dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya Rasulullah, berapa banyak saya buat dalam doaku itu aku bersolawat kepadamu. Sabda Nabi, sekedar pula. Ya, aku kata kalau begitu seperempat. Aku berdoa seperempat daripada doaku bersolawat kepadamu ya Rasulullah. Jadi seorang berdoa, tapi seperempat daripada doanya itu adalah berselawat kepada Nabi. Karena selawat ini doa. Seperempat. Tinggal 3/4 untuk dirinya sendiri, untuk semua orang. Sabda Nabi SAW, bagus. Ya, qala masyita, apa yang kau kehendakilah. Tapi kalau yang kau tambah itu lebih baik bagimu. Tadi seperempat. Maka aku kata ya Rasulullah, 1/2 bagaimana? Aku baca solawat setengah dalam doaku, setengah untuk solawat kepada bagaimana? Sabda Nabi SAW, barang sekehendak kau lah, kau sukalah. Tapi kalau yang kau tambah, itu lagi bagus bagimu. Masya Allah, daripada awal tadi berapa? 1/4. Kemudian berapa? Setengah. Ya, tapi kalau engkau tambah lagi bagus. Kalau begitu, katanya Rasulullah, as-sulusaini. Kalau 2/3 bagaimana? Oh, Masya Allah, solawat saja dia baca, tinggal 1/3 lagi. Dan tuan-tuan sekalian, sabda Nabi, masih tak boleh, sekedar mula. Tapi kalau yang kau tambah, maka itu lebih baik bagimu. Sudah 1/2, sudah 1/4, sudah 1/2, kemudian sudah 2/3. Maka kalau begitu ya Rasulullah, aku jadikan semua doa aku itu untuk berselawat kepadamu bagaimana? Oh, Masya Allah, luar biasa ni. Maka apa dia kata sabda Nabi SAW, idzan tufahammuka wa yughfaru laka dzambuk. Ya, kalau begitu sabda Nabi, kalau engkau buat begitu maka diselesaikan masalah. Allah. Dan diampunkan dosa. Ini hebatnya tuan-tuan. Orang yang banyak bersalawat kepada Nabi itu, ya diselesaikan masalahnya. Kita semua ada masalah. Kalau begitu bagaimana? Banyakkan salawat kepada Nabi SAW. Dan kita semua orang yang banyak dosa. Allah. Seolah-olah tuan-tuan sekalian, kalau seorang itu tidak berdoa pun dia baca salawat, insya Allah selesai masalahnya dan diampunkan dosanya. Kita baca sama.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puas sekalian, ada lagi satu lagi yang mungkin jarang kita dengar ini. Seorang alim dia kata, kalau kita berselawat kepada Nabi, kalau sewaktu masa kita ini seolah-olah kita buka lain kepada maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Sekarang boleh kan? Masya-Allah, ya. Cara yang canggih ini luar biasa, ya. Ada dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih, aksirus salat, yang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aksirus salata alayya fa inna Allaha yawakkala bi malakan inda qabri, ya, fa idza shalla alayya rajulun min ummati qala ya li dalikal malak ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna fulan ibni fulanin shalla alaika sa'ah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu banyakkan bersolawat kepadaku. Sabda Nabi, berbanyakkan solawat sebanyak yang mungkin. Tuan-tuan puas sekalian, kita dah baca tadi kan, kamu banyakkan bersolawat kepadaku, ya, kamu banyakkan bersolawat kepadaku, maka sesungguhnya Allah, ya, memerintahkan, mewakilkan, ya, menugaskan, ya, dekat aku malaikat, dekat kuburku. Oh, Masya Allah, rupanya ada malaikat yang, ya, bertugas dekat kubur Nabi SAW. Maka apabila bersolawat kepadaku seorang daripada umatku, kita semua umat Muhammad SAW, kalau kita bersolawat, ya, mana-mana apabila seorang daripada umatku bersolawat kepadaku, maka malaikat itu berkata kepadaku, apa dia kata? Ya Muhammad katanya, ya, sesungguhnya si Fulan bin si Fulan. Allah disebut nama kita dan orang tua kita. Sesungguhnya si Anu bin si Anu, ya, sesungguhnya si Anu bin si Anu bersolawat kepadamu pada saat ini, pada masa ini. Allah, saya yang sangat ya sangat suka itu disebutkan nama orang tua kita. Ya, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Ada satu malaikat dekat kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, ya Muhammad, sesungguhnya si Anu bin si Anu. Kalau saya lah Abdul Rahim bin Abdul Khaliq, Allah, dia bersolawat kepadamu. Barakallahu fikum. Nama kita dan nama yang orang tua dia sedang bersolawat kepadamu pada saat ini. Tidakkah kita suka, tuan-tuan puas sekalian, nama orang tua kita disebut-sebut dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita baca salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, orang yang tidak, ya, orang yang dia dengar namaku di sisinya disebut dan tidak bersalawat kepadaku, maka sesungguhnya dia tersalah jalan ke surga. Ini bahaya sekali ni, tuan-tuan puas sekalian. Sabda Nabi, man dzukirtu indahu, orang yang disebutkan, orang yang dia dengarkan, ya, namaku di sisinya, orang yang disebutkan di sisinya namaku dan dia tidak bersalawat kepadaku, ya, sesungguhnya dia telah salah jalan ke surga. Kita mau ke timur, tapi kita jalan ke barat, boleh sampai ke timur kah? Tentu tidak. Ya, man dzukirtu indahu falam yusalli alayya, ya, faqad khati'a tariqal jannah. Barakallahu fiikum. Jadi kita perbanyaklah salawat kepada Nabi, salawat dan salam sallallahu alaihi wasallam. Tuhan bersolawat, malaikat pun bersolawat, ya, cuma maknanya lain. Ya, adapun kita, ya,
bersolawat dan tambah dengan salam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Barakallahu fikum. Itu berhubungan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga dengan ayat Al-Quran. Tuan-tuan sekalian, kita tengok pula perkataan ulama ya. Seorang alim dia berkata khamsatun la taqsu alaihim. Ni al-yatimu wal miskinu wal mar'atu al maridu wal faqiru. Khamsatun la taqrahum. Ya, ummuka, abuka, ukhtuka, akhuka, zaujatuk. Arba'atun la taf'alhum al-hasadu, al-ghadabu, at-takabburu, al-ghururu. Arba'atun la takhunhum rabbuka, dinuka, rasuluka sallallahu alaihi wasallam, watanuka. Arba'atun la tuqati'hum as-salatu, al-Qur'anu, az-zikru, silatul arham. Ini daripada orang alim, tuan-tuan puan sekalian. 5, jangan engkau kasar kepada mereka. Ya, jangan kasar, jangan kejam, tapi biarlah dengan berlembut. Yang pertama, anak yatim. Betul kan tuan-tuan puan sekalian? Allah ya. Anak yatim. Barakallahu fiik. Alhamdulillah di tempat kita ini banyak orang memuliakan anak yatim. Masya-Allah. Tapi janganlah 10 Muharram saja. Jangan hari Asyura saja. Tapi sepanjang masa. Tak ada masalah lah tuan-tuan puan sekalian. Kita mulakan ya. Ya, walau bagaimanapun jangan masa-masa tertentu. Anak yatim, ya, tuan-tuan puan sekalian. Karena katanya kalau kita tak rasa ya tidak ada sayang kepada anak yatim, bagaimana kalau kita itu yang mati, anak-anak kita tinggal? Tidakkah semua orang kita harapkan sayang kasih kepada anak kita? Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Dan jangan lupa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah anak yatim. Ya, fa ammal yatima fala taqhar wa ammal yatima fa wadduha wa layza. Apa dia kata? Ya. Tolong. Ya, tolong. Fa ammal yatima fala taqhar. Anak yatim janganlah dikerasi. Jadi bagaimana? Lemah lembut, masya-Allah. Malahan dikatakan kalau kamu mau hati kamu lembut, pergilah buat baik dengan anak yatim. Sapu kepalanya, tuan-tuan puan sekalian, bagi dia makanan atau makan bersama-sama dengan kamu. Allah. Itu yang pertama, anak yatim jangan kasar kepada mereka. Ya, siapa lagi? Al-miskin. Orang miskin tuan-tuan puan sekalian mudah tersinggung. Betul? Allah, karena saya miskin katanya, ya Allah, ya. Ya, tuan-tuan jangan tengok pada zahirnya. Ya, karena ada orang yang miskin tapi hatinya kaya. Innamal ghina nafsi. Kaya itu pada diri. Tuan-tuan puan sekalian. Ya Allah, ya. Ya, Nabi Sulaiman dikatakan tuan-tuan puan sekalian, apabila dia buat majlis, raja yang agung yang luar biasa, ya, apabila dia buat majlis ada makanan apa, dia akan duduk bersama dengan orang yang miskin. Dia kata orang miskin makan bersama orang miskin. Orang miskin makan bersama orang miskin. Itu Nabi Sulaiman alaihissalam. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Kita jaga hati mereka. Senang saja. Kalau saya orang miskin bagaimana? Ya, dia orang kaya bagaimana? Kalau kita banyak orang kaya, bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Cantik sekali. Kemudian perempuan, tuan-tuan puan sekalian, jangan kita kasar kepada mereka. Al-marid, orang yang sakit. Kemudian satu al-fakir. Fakir lebih teruk daripada miskin. Miskin tak cukup perbelanjaan dia. Kalau fakir sekarang apa namanya? Miskin tegar. Miskin tegar. Allah, setengah pun tak cukup. Ya, tak dapat. Barakallahu fiik. Kita teruskan lagi. 5 pula jangan engkau benci kepada mereka. Jangan engkau benci kepada mereka. 5 orang. Ya, yang pertama ibu. Jangan benci. Allah, bagaimanapun jangan engkau benci dia. Siapa lagi? Bapamu. Ibu 3 kali kan? Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, baru bapa. Ya, kemudian ukhtuka, adik perempuan atau kakak perempuan. Ya, kemudian saudaramu yang lelaki. Kemudian zaujatuka, istri. Ya, jangan engkau benci kepada mereka. Ada 4 perkara jangan engkau buat. Yang pertama hasad. Yang kedua marah. Yang ketiga takabur.
dan yang keempatnya penipuan. Hasad, ghadab, marah, takabur dan menipu. Ya, dan ada 4 orang pula, ada 4 perkara jangan engkau khianati. Ada 4 perkara jangan engkau khianati, jaga. Rabbuka Tuhanmu. Ya, 1. Yang kedua agamamu. Ya, yang ketiga Rasulmu sallallahu alaihi wasallam, dan yang keempat negeri. Jangan dikhianati. Tuan-tuan puan sekalian, kata orang alim ini. Dan 4, jangan engkau putuskan. Ya, jangan engkau putuskan, senantiasalah hubungkan. Yang pertama as-salat. As-salat, sembahyang. Ya, yang kedua Al-Quran, yang ketiga zikir, dan yang keempat silaturahim. Menyambungkan silaturahim, jangan putuskan. Satu lagi, salat, sembahyang, Quran, zikir, dan yang keempatnya menyambungkan silaturahim, jangan putuskan. Barakallahu fiik. Ya. Nah, tuan-tuan puan sekalian, seterusnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Ini tentang jangan habiskan solat sunat itu di masjid. Kita pergi ke masjid, alhamdulillah, ya ada qabliyah, ada ba'diyah, ya tuan-tuan puan sekalian, ya tapi jangan habiskan itu di masjid. Mesti ada juga ditinggalkan sebagian untuk disembayangkan atau dibuat di rumah, supaya rumah itu senang. Kita rasa biarpun rumah kecil atau rumah nampak pada zahirnya sempit, tapi dalam senang hati kita. Masya Allah. Itu salah satu daripadanya. Sabda Nabi SAW, hadis diriwayatkan Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, idza qata ahadukumus salata fi masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Hadis riwayat Muslim. Nombor ayat hadisnya 1822. Sabda Nabi SAW, apabila salah seorang kamu telah membuat atau mengerjakan salat di masjid, maka dijadikanlah bagi rumahnya sebagian daripada salatnya, maksudnya sembahyang sunat, tuan-tuan puan sekalian. Sembahyang yang fardu kita pergi ke masjid, tapi sebagian daripada sembahyang yang sunat itu jangan dihabiskan di masjid, biar dibuat di rumah. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan pada rumah daripada solatnya itu kebaikan. Kalau dia buat solat itu di rumah, maka kebaikan kepada rumahnya. Dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, salatul rajuli tatawwu'an haitsu la yarahu an-nasu ta'dilu salatahu ala a'yunin nasi 25. Sembahyang seorang itu sembahyang sunat. Jangan lupa, sembahyang sunat sekira-kira tidak dilihat oleh manusia. Tentulah di rumah kan. Dia sembahyang di rumah sekira-kira tidak ada dilihat oleh manusia. Dia menyamai sembahnya di khalayak ramai 25 ganda. Oh Masya Allah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Nabi SAW sembahyang tahajud di rumahnya. Sedangkan rumahnya sangat dekat dengan masjid. Ada pintu daripada rumah Nabi, boleh masuk ke masjid, tapi sembahyang tahajud dia di rumah itu. Allah sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah. Jadi dan ada seorang alim tuan-tuan puan sekalian, dia kata, kalau kita nak pergi ke masjid, kita berduduk di rumah kan, bukan di masjid. Selepas kita berduduk di rumah, alangkah eloknya tuan-tuan puan sekalian kita sembahyang 2 rakaat di rumah. Sembahyang apa itu? Sembahyang sunat duduk. Oh Masya Allah. Tuan-tuan sembahyang sunat duduk. Baru kita pergi ke masjid, sembahyang tahiyatul masjid. Sepatutnya kita sampai di masjid itu sebelum azan. Kita duduk, kita dengar azan, baru qabliyah. Barakallahu fikum. Selepas itu kita sembahyang fardu, zikrullah. Kemudian selepas itu kita ba'diyah, kemudian kita balik. Yang ajaibnya tuan-tuan sekalian, sembahyang Jumat. Nabi SAW ada pernah dibuat selepas sembahyang Jumat, dia buat 2 rakaat di masjid ba'diyah itu. Dan 2 rakaat lagi dia buat di rumah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, kalau boleh buat begitu alangkah eloknya. Tapi kalau kita buat begitu, takut nanti sampai ke rumah tak ada solat lagi. Jadi terserah, 2 di rumah, 2 di masjid, 2 di rumah, atau terus buat 4 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian? Sebenarnya ini untuk memberitahu kita supaya
Jangan sembayangkan semua di rumah dia di masjid, tapi biar sebagiannya adalah di di rumah kita, supaya rumah kita diberkati Allah. Dan salah satu daripadanya baca Al-Quran. Katanya kalau kita baca Al-Quran biarpun sedikit, katanya tuan-tuan puan sekalian, rumah kita akan diberkati Allah Subhanahu wa taala, dan malaikat itu tengok dari atas rumah-rumah yang dibacakan Al-Quran itu sebagai bercahaya. Sebagaimana kita melihat ke langit bintang-bintang yang di langit itu kan. Bintang-bintang yang di langit itu ya kita tengok bercahaya. Tentu sekali kalau kita malam keluar kita tengok ke atas itu, maka begitulah malaikat itu melihat rumah-rumah kita itu bercahaya, yaitu rumah yang dibacakan padanya Al-Quran. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fiikum. Mari kita amalkanlah. Tuan, saya ingatkan diri saya, usikum wa iyaya bitaqwallah. Mari kita amalkan apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, ini hebat. Kita tengok dengan ilmu, masya-Allah. Kita dengan ilmu banyak kita dapat faedah, terutama yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu tajuk, seorang alim dia kata, dia melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalun ta'dilu qiyamal laili. Ada satu amalan katanya, tuan-tuan puan sekalian, menyamai qiyamul lail. Biarpun dia tidak qiyamul lail. Oh masya-Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata firasyahu wa huwa yanwi ayyakuma fayusalli minal laili. Faghalabathu 'ainuhu hatta yusbiha. Kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu sadaqatan alaihi min rabbi. Sahih Ibnu Majah. Ya 1113 nomor hadisnya diriwayatkan Ibnu Majah. Siapa yang mendatangi tempat tidurnya, dia mau tidur, tuan-tuan puan sekalian. Ini senang kita buat ini. Niat saja. Siapa yang mendatangi tempat tidurnya dan dia berniat untuk berdiri, ya untuk sembahyang malam, tapi matanya mengalahkan dia, tak boleh bangun sehinggalah pagi. Tuan-tuan puan sekalian, jadi kalau kita hendak tidur, ya kita niatkan, ya Tuhan, saya akan bangun nanti malam ini. Atau senang saja tuan-tuan puan sekalian, sebelum subuh saya bangun awal untuk sembahyang. Masya Allah. Tapi entah bagaimana dia bangun sudah azan, apa lagi? Ataupun tidak sempat lagi untuk sembahyang malam itu. Sehinggalah sudah masuk waktu subuh, dituliskan baginya kutiba lahu ma nawa, dituliskan baginya apa yang dia niatkan, dan adalah tidurnya itu sedekah atasnya daripada Tuhan. Maksud dia dapat pahala sedangkan dia tidak buat, dan ini sedekah daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang balik tuan-tuan sekalian, siapa yang mendatangi tempat tidurnya dan dia berniat untuk qiyamul lail, untuk sembahyang di malam itu, maka dia tidak boleh bangun sehingga dia pagi, sehingga subuh, maka dituliskan baginya apa yang diniatkannya, dan adalah tidurnya itu sedekah atasnya daripada Tuhan. Boleh tuan-tuan sekalian, masya-Allah. Terkadang kita lupa. Setiap kita nak tidur, kita berniat insya-Allah nanti akan bangun tengah malam, untuk apa? Untuk salatul lail. Tapi kalau sudah bangun, buatlah sekurang-kurangnya 2 rakaat. Barakallahu fikum. Ini bangun tapi tidak juga buat. Kalau orang yang sudah biasakan begitu, kalau dia tertidur pun Allah bagi dia pahala, disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita bacakan tadi. Kita dengarkan hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana hebatnya rahmat Tuhan kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu jalla jalaluhu azza wa jal. Ini hadis kudusi namanya. Allah berfirman, tuan-tuan pasarian, kepada malaikat yang menjaga kita. Firman Tuhan, iza arada abdi ayya'mala sayi'atan fala taktubuha alaihi hatta ya'malaha. Firman Tuhan kepada malaikat itu yang menjaga kita, yang menuliskan amal kita. Kita ada malaikat kan, Raqib dan Atid. Firman Tuhan, apabila seorang hambaku
berkehendak untuk buat satu kejahatan, jangan kamu tuliskan dulu sehingga dia buat. Ya, terkadang tergerak hati kita nak buat maksiat. Na'udzubillah. Firman Tuhan, jangan tuliskan dulu sehingga dia buat. Kalau dia buat baru tuliskan. Kalau tidak, jangan tuliskan dulu. Fa in 'amilaha faktubha bimisliha. Kalau dia buat, ya, baru berniat, jangan tulis. Dia nak buat kejahatan. Apabila dia buat, tulis tapi satu saja. Satu kejahatan, satu. Tak ada digandakan. Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Wa in tarakaha min ajali faktubha lawasan. Kalau dia tinggalkan karena takut kepada aku, tuliskan satu kebaikan. Kita ulang balik. Satu orang dah buat kejahatan. Tuan-tuan sekalian, jangan tulis. Apabila dia buat satu kejahatan. Kemudian kalau Allah katanya saya tidak mau buatlah, saya takut kepada Tuhan, dituliskan satu kebaikan. Masya Allah. Meninggalkan pun dapat pahala. Ya. Kemudian seterusnya tuan-tuan puas sekalian, ya. Ingat lagi ya, saya ulang balik. Ya, apabila hambaku hendak buat kejahatan, jangan tuliskan sehingga dia buat. Maka apabila dia buat, tuliskan satu saja. Dan kalau dia tinggalkan tak mau buat karena takut kepada aku, bagi dia satu kebaikan. Barakallahu fiik. Tapi satu lagi, ini kejahatan. Wa iza arada ayya'mala hasanatan falam ya'malha faktubuha lahu hasanah. Apabila dia hendak buat kebaikan, ya, tetapi dia tidak buat, maka tuliskanlah baginya satu kebaikan. Allah, tuan-tuan. Sudah bergerak, sudah bersedekah, tapi tak jadi. Tuliskan, ya, satu kebaikan. Firman Allah, fa in amilaha faktubuha lahu bi asyri amsalha. Kalau dia buat, maka kamu tuliskan baginya 10 kali ganda ila sab'imi sampai 700. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan buat sekalian, ya, satu orang tergerak hatinya untuk bersedekah RM1 saja, tapi tak jadi. Entah bagaimana, lupakah apakah, ya tuan-tuan puas sekalian, maka Allah tuliskan satu kebaikan. Satu kebaikan. Berniat saja, tuan-tuan puas sekalian, satu kebaikan. Kalau dia buat, kamu tuliskan ganda 10. RM1 tadi sudah 10 atau sampai kepada 700 kali ganda, ya, firman Allah Subhanahu wa taala melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang balik tuan-tuan sekalian, ya, firman Allah Subhanahu wa taala, apabila berkehendak hambaku untuk buat kejahatan, jangan kamu tuliskan dulu sehingga dia buat. Maka jika dia buat, tuliskan satu kejahatan saja. Dan apabila dia tinggalkan karena takut kepada aku, kamu tuliskan baginya satu kebaikan. Ya. Dan apabila dia berkehendak buat kebaikan, tapi dia tidak buat, maka kamu tuliskan baginya satu kebaikan. Baru berniat saja. Apabila dia buat kebaikan itu, maka tuliskan baginya 10 kali ganda sampai kepada 700 kali ganda. Allah, hebatnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu niat yang baik-baik, niat yang barakallahu fikum. Baru berniat saja sudah dapat satu kebaikan. Kalau dibuat digandakan 10 sampai 700. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian, ya, ada lagi kah? Ya, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Sehingga cukuplah itu kita baca kita bangunkan surga bagi kita semua. Ya, ingat lagi hadisnya. Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad 10 kali, Allah bangunkan baginya satu rumah, satu istana di dalam surga. Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad 10 kali, Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. Kita bacakan sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد 9 satu lagi Bismillahirrahmanirrahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hari itu kita hitung berapa minit? 2 minit lebih ya, masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Kata Sayyidina Umar ya radhiyallahu idzan nuksir ya Rasulullah. Kalau begitu boleh kita banyak kala. Sabda Nabi, Allahu aksar wa atiaf. Allah bagi banyak dan bagi yang paling baik. Boleh tuan-tuan sekalian, ini hebatnya kalau kita dengar hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak terbuang 2 minit lebih itu, insya-Allah. Ya, insya-Allah kalau sudah banyak istana kita, rumah kita di dalam surga, mudah-mudahan kita masuk surga. Kamu kata amin, amin, amin. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' ومن نفس لا تسمع بدعوة لا يستجاب لها اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Kita baca doa Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah bika jazakallahu khairan. Bismillah. Bismillah. Salli ala